Dau berson yn cerdded gyda'i gilydd, yn meddwl crafu pen, ceisio cael trefn ar ei hymenydd am rhywbeth mawr sydd newydd ddigwydd. Ond ar y ffordd draw i maes o Jerusalem dref, daeth un arall at y ddau yn gwmni. Hei, meddef. Hei, meddai ef eto. Rych eich dau'n crafu pen gyda'ch gilydd, oes rhywbeth mawr wedi digwydd? Glywais ti ddim am beth sydd newydd ddigwydd? Mae Jerusalem gyfan yn crafu pen gyda'i gilydd. Beth gollais i, medde dyn yn llawn tynerwch. Fe hoffwn wybod wir, dwedwch os y medrwch. Mae'r stori hon yn sôn am ddyn o'r enw Iesu oedd ar ddod, I achub pobl Dduw o'i gorthrwm, dyna oedd y nod. Fe wnaeth ac fe ddywedodd bethau da draw mell o fan hyn, rywle yn y gogledd, Nazareth, tref ar Lanllyn. Iachad nifer fawr o bobl, a dweud straeon bendigedig. Roedd yn nabod pawb, a llai eu calonnau'n enwedig. Ti'n cofio'r briodas yng Nghana, troedd y dŵr yn wyn yn wirthiol, daeth ei ffrind yn ôl yn fyw, a theimlau hwnnw'n dda aruthrol. Roedd yn ronni ac yn poeni, dim ond gofyn I Pedr sydd rhaid. Gallai gerdded ar ddŵr, gan ddefnyddio dim byd o wneud y rhaid. Dwedodd hysht wrth y storm, a'r storm a hyshtodd. Gwnaeth wyrth a physgod a bara, a boliau'r torfeydd mawr a lenwadd. Yn ogystal â hyn oll, roddodd bregeth ar y mynydd. Roedd ganddo gymaint o straeon, rai cyffroes da a newydd. Alla I ddim credu am golled fawr ac erchyll, bod dyn mor wych wedi roi ar groes ben hyll, ac ar y groes honno, dyna lle bu farw, ac mae gwybod hynny'n fy mrifo I yn arw. Aeth tridiau heibio mwyn teimlo fel canrif neu ddwy, achos nawr dwi wedi clywed nad yw e'n ei fedd ddim mwy. Do, fe glywsoch chi'n iawn? Mae ei gorff wedi diflannu, ond pwy fyddai'n mynd ag ef? Allwn ni ddim a dechrau dyfalu. Rach chi'n deall fawr o ddim, ac yn edrych wedi drysu. Felly gadewch I fi ddangos beth mae'r ysgrythyr yn ei fynegu. Dyma oedd y cynllun wrth dechrau hyd y diwedd, am fod Iesu'n eich caru chi bob un, dyna'r gwirionedd. Bu farw ar y groes, ond daeth yn ôl yn fyw, cododd o'r bedd mwyn I ti gael bywyd heddiw. Ac wrth iddyn nhw deithio gyda'i gilydd a chael trefn ar ei hymenydd, mae dau yn sefyll yn stond a'r trydydd yn dal I gerdded fel mae'n digwydd. Hei, paid â mynd, paid, medde ddau. Aros gyda ni, mae'n nosi ac yn hwyrhau. Digon gwir, medde trydydd, yr hael aeth I weli. Fe roso I am noson fach, pryd o fwyd ac yna cysgu. Ac wrth iddyn nhw eistedd I fwyta a chael llygaid yn dyn. Mae'n diolch I Dduw am y bwyd, ac fe drychon nhw'n syn. Mae'r ddau'n agor ei llygaid led y pen neu rwbio a syllu. Bu farw, ond mae'n fyw. Y dyn yma yw Iesu. A chyn allan nhw gynnig mae mwy o fwyd i'w fwyta. Mae Iesu'n diflannu, a dydy just ddim yna. Safo'r ddau gyda'i gilydd a crafu pen go iawn a chael trefn ar ei hymenydd. Ron nhw newydd fod gyda Iesu. Roedd rhywbeth mawr yn digwydd. Rhaid dweud wrth bawb I ni weld Iesu awn ar frist yna'n bwriad a'r garlam I Jerusalem. Rhaid peidio gwastraffu eiliad. A'r holl amser Iesu oedd yr un a'r unig un. Bu'r ddau'n chwilio'r ysgrythurau yng nghwmni mab Duw ei hun. Ac bod y stori'n hen, mae'n swnio newydd sbon. Am Iesu a gyfododd, does dim stori'n well na hon. Daethant I gwrdd â Iesu mewn ffordd a wnaeth y ddau I synnu. Fe ranno nhw I stori, ac fe ddalio ninnau i'w rannu.